anthu ena anachosedwa ku MCP chifukwa amafuna kusokoneza ma structures achipani. Tiliso ndi ena ku UTM, Michael Usi mwachitsanzo anayamba na ndali zake ku UTM komweko chifukwa amatenga mamemba kupanda chilolezo. DPP kondwa na nkhumu a Grazeda anapangidwa suspendi ena kuchosedwa chipani chifukwa amafuna kusokoneza ma structures. Lucius Banda 2017 anayamba na ndali upere muluzi komanso a chair chifukwa amafuna kusokoneza ma structures achipani. My Jenny Answer pamene amalowa chipani cha DPP anayandidwa ndi akuluakulu Bright Saka ndi Notero. From there anapita ku region, ku district, anakayimira ku constituency ngati MP. Ataluza ma primaries, Professor Arthur Peter Mutharika anamusankha kukhala running mate. Mukhoza kuona kuti amenewa pamene amalowa chipani anakapempha kwa akuluakulu. Pamene amayimira nawo ku ma primaries anapita ku district, anakumana ndi district governor. From there anapita ku constituency, kukumana ndi constituency governor amene athandiza campaign. So kungona mwachidule every structure imene upasidwa ulemu. Before 60 September mayi wakamapita kumpoto amakumana ndi Jabe Mhangu. Ku Central Region amene amatsogolera ndi Alfred Gangata. Ku Southern Region amene ndi Mwanamveka. Komanso Eastern Region mayiwa akamachita campaign amene ndi Bright Saka. Lero asiya zonsezi zimene akuchita akupita ngati Genesis Foundation kwakaza kudya, then akuitana anthu achipani aku region, aku district, komanso ena aku constituency, akuluakulu ngati ma vice president, central executive sakudziwa chilichonse. Tafera kaye Nyamata mukukumana ndi mamembala a DPP without informing central executive committee. Kodi muganiza bwanji amene akukutumani ku BCA 2017 Lucius Banda amayendera ma structures achipani cha UDF zinavuta kwambiri, anayamba na ndatupe muluzi. Ndiye timana kuti mayi lemekezani hierarchy ya chipani, musakhale ngati munthu osazindikira. Before election anthu amene wanamira makwendesani madira tinakuona ndi mkwenda ndi Mwanamveka, Japi, Gangata, mwayendanso ndi Bright Saka. Ma district governor ku region ndi amene amakutsogolerani. Aphungu a nyumba ya malamulo akafuna kuyimira chipani MCP kapena DPP kandi UTM, choyamba amakaonekera ku region. From there amapita ku district, then constituency. Sizingatheke phungu shadow kupita ku constituency, regional governor osadziwa. Ndiye zimene mukuchita nyumayi, mukupita kumakakumana ndi anthu aku constituency ya chipani osadziwisa secretary general komanso central executive committee. Iniyo ngati vice president muganiza bwanji? Amayi ndinu munthu osokoneza. Zochita zanu ngati Michael Usi amene ambana ndi anthu a UTM nkhani yake nalemweyi. Ma vice president sili kudziwa mavuto anu ngati nthawi zonse before election mumapereka ulemu, mukangowina mumasintha ndi kumadzitenga ngati president. That is nonsense. Kodi inuyo popanda chipani mukanakhala vice president ndi anthu omwewa amene mukuwazemba lero amene akupangisani inu kukhala vice president. Mukupanga za Genesis Foundation, pangani za foundation. Mukupita ku church ngati prophetess, pangani za prophetess. Amayi anzanga tikhale othokoza chifukwa zikuonetsa kuti a professor atilemekeza ife azimayi. Akuluakulu, history is the best teacher.